Renata Kazimierska, synku. Pojawiłeś się pod sercem w ostatniej chwili, by łono moje raz jeszcze rozkołysać życiem, myśli wypełnić marzeniami, tak bardzo świętymi, że jedynie matka może ich dotknąć. I ubyło mi lat, gdy krzyk twój w moje wzruszenie zaplątany łzami szczęścia spływał w miłość bez granic. Taką, przy której sam autyzm pyłkiem na wietrze się staje. Synku, mój cudzie, dla Jasia, czytał Bogdan Dmowski.